Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol. Itu tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Hei manis, kau lihat itu tumbuh-tumbuhan di bawah itu banyak yang bagus-bagus ya, tapi kalah cantik seperti kakak ini. Bo, lu lay. Buset. Kenapa, Bang? Gini, Neng. Gua mau emosi sama dia nih. Udah mending pergi dah, daripada yang gua gampar. Gua mah kalau udah marah jangan wadon kambing gua gampar. Itu nanti dulu, lu? Nanti dulu itu. Udah biarin tuh mah. Lu bagaimana urusan lu? Sebentar, saya lu jelaskan. Bisnis sama gua nggak ada yang beres lu. Sebentar, dari bisnis yang mana dulu kau jelaskan? Dari tanah belum? Ya. Terus kemarin motor hampir gebukin orang lo. Itu perkara motor, orangnya yang tidak benar. Banyak alasan lu, ya, betul lu. Itu. Perkara motor tidak jelas. Kau pun cari tanah tidak jelas kau. Bagaimana pula itu kau? Dungu. Mata lu soek. Gua udah ngomong dari kemarin beberapa kali gua ngomong. Kau bilang kau ingin mencari tanah di Lengkong. Aku tunggu-tunggu kabar kau tak datang. Sekarang gini aja, urusin sama gua di sana ya. Bagaimana? Curut. Apa? Lu tahu rumah si Bang ora? Tahu. Tahu. Kok ngapa, Bang? Biasanya dia di mana biasanya? Biasanya di Bulak no dia mah. Di Bulak. Ya. Dok, lu nyari rokok sama minuman buat rumah si Bang ntar. Gua kagak enak orang bawa apa ya. Belum. Buset, mau gede-gede mah. Iyalah. Apa yang mau nyulik? Pada tahu dia. Pada iri-iri baik. Ini tahu lu, tahu kagak Bang, pada rumah si Bang tahu kagak? Ntar nyasar lagi. Ayo, anterin. Ya, set lancang pakai baju dulu. Udah lancang bae lah. Udah buruan dah, ilah pura-pura bae lu. Ambil baju. Buset, mana panas banget lagi. Ah, ada topi nih, beneran. Di mana nih? Diajak mana lah? Sebelah mana emang dia, Pel? Sono apa sono? Biasa di situ. Buset dah. Baru, Pel. Emang ketahuan ada kalenan orang ngomong-ngomong loh. Kenapa jalan orang lihat-lihat? Goblok lo. Mata taruh dong. Goblok. Ah, pagi kita kemana sih ini lah? Elah panas-panas begini diajak kemana tahu? Oh, jauh bisa di situ. Pel. Emang di mana dia biasanya nongkrong? Biasanya di situ dia, di empat. Bocah kemarin itu cewek udah semoga. Waduh, gawat urusannya. Kampung begini. Tahu lagi juga diajak parkiran, diajak-ajak ke Bulak begini kita. Oh, iya goblok banget lo. Ayo. Di situ. Buruan. Nah, biasanya di sini nih Peti dia. Ya parkiran begini kemana tahu lah kita mah. Nah, itu pun serinya biasanya di sini. Di mana? Kalau orang biasanya di sini mancing di sini, di sekitaran sini dia mah. Lah kapan ini orang ada kelihatan jagrag-jogrognya pisan ini si Bangol lo. Yang biasanya di sini kan sama biasanya sama dia di sini. Lu bagaimana sih lu ngunjukinnya lo? Bener pengen ngunjukin. Lu bikin gua emosi banget lo. Gua berat sialan lo. Mampus lo. Makan tuh air comberan tuh. Biar dimakaninnya lo, kiong, wah, racun. Ayo ah, pergi ya. Sialan banget aki-aki. Gua udah anterin, gua diceburin. Liatin bae kalau ketemu. Setaul galan nih bocah nih atuh nih. Huh. Bae lu mah pokoknya diajak pelesiran, malah kebun-kebun. Lah, gua gede banget. Ya iya, bacot bae lu. Ntar lu tenangin kasih rokok segala lu harus bango. Katanya dia seneng kita. Bacot bae, tenang bae. Wah. Mamangnya si Bango no. Wah, ada orang beres kayaknya di sini dia. Ah, aku bilang si Bango ah. Bango buju buset tengah hari bentet coli. Emang pikirannya kagak si Bango mah ya. Membayangin siapa no bocah. Woi Bango. Woi, lah ngapa lu? Curigaan bae. Lagi lu ngapain lu kemarin? Inget Bang. Bocah no masih di ayunan. Tengah hari bentet coli bae. Ya ilah malu Bang, jarang gede mah udah tua kan lu. Lah emang gua lagi ngapain? Itu ngeliat gitu-gituan kayaknya mah dari jauh. Enak banget. Curigaan baru. Gua gampar lu tahu ceritanya juga. Lu cariin no, mamang lu no. Mamang lu sambatan be no. Beneran mamang gua? Iya, ngapain sih gua goroh? Nyariin gua? Iya, cepet. Ah, goroh wae kali lu. Laki-laki lagi sambatan be no nyari lu. Lu buset, ini naruh sini sih. Lu goblok jadi bocah. Lu bener, Cang? Serius. Ayo. Di mana dianya? Ya, di rumah. Gila. Ayo cepetan. Pelan-pelan lah. Ya, kalau nggak marah baik. Buset. Cang, goblok, ayo. Iya lo. Pelan-pelan nih. Iya, atau ngajak ninggal gua lo. Oh, ah. Pisan. Ngomong gua. Dia udah ketawa. Lu rokok apa kek? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rumah siapa sih lah? Ini rumah temen gue ini mah. Baru gua ngomong masih jauh, tenang aja lo. Waalaikumsalam. Lah, Bang Jiwo ada di sini. Ini itu mah. Lu ngapain di sini, Ti? Lah rumah saudara kita ini, Bang. Coba itu punya saudara di sini orang ngomong-ngomong sama gua. Iya, bujuk. Abang dari mana? Duduk, duduk, duduk. Mau ke rumah si Bango. Rumah si Bango. Ya, duduk dulu atuh. Sini. Ini si RT-nya kemana? Ada di dalam. Katanya mau ke rumah si Bango, ini ke rumah Positi. Bawel banget lu, ntar be dulu. Lah, lo. Ngapain sih ul marah-marah be? Oh, udah ajak-ajak dia no, mana ke sawah-sawah tadi. Dari mana, Bang? Gua mau ke rumah si Bango, rumah nyasar. Lu udah muter-muter gua nyariin sama si Caul. Caul udah marah-marah banget tuh. tuh. Kalau masa saya nih ya, diajak ke rumah Bang Bango, malah diajak ke Bulak, ke sawah. Tadi kan anak orang tuh lu ceblungin. Udahlah, gua pergi bae lah. Gua beli rokok dulu. Harus gua ikut-ikut lu. Lu tahu lu beli rokok di sini lu. Ul. Udah biarin dia mah. Ngomong lagunya begitu. Dia gerutu bae ya. Lu diem-diem di sini. Aus kan pasti. Tahu banget, Ti. Iyalah. Yang manis, Ti. Oke. Caul tahu emang itu. Angkruguk-gruguk mari wae tuh. Mana mamang gua? Oh, no, gua tadi. Ayo buruan apa? Cuma siapa emang? Nang apa? Nah, ono memang ono. Wah, iya Ya kan? Sialan banget tuh aki-aki ngapain di situ? Banyakan lagu. Yaudah bang, ah, gua habisin dulu ya. Lu mana lagi? Mana rokok gua? Beliin rokok apa? Ah, ya rokok ntar bentar. Ya, Urusan belum kelar. Udah nganterin Ntar lu. urusannya belum kelar. Heh, Ntar, semoga bisa. ntar, ntar. Begitu mulu Ntar, dia ntar, urusan belum kelar. Wah. Woi, minum, Pak. Iya. Jangan kayak orang. Ini maki mana? Pinjemin enggak aja ini mah. Di rumah. Ada. Waduh, lagunya aki-aki. Gua mah di sono diomel-omelin katanya. Pakai demenan sama janda. Nyari-nyari janda di sini lagi enak-enakan. Orang mamang jangan begitu, Mang. Apa ini bocah nyampe-nyampe marah-marah banget. Lah itu ngapain di sini, Ti? Lu apa juntrungannya Ya, lo? bujuk buset kemari tahu-tahu udah di sini, wae. Lu orang tahu ceritanya lo, datang-datang marah-marah bae, gue injek-injek bae lo. Kata si kacang katanya, no, mamang lu no, lagi ngelancongin CCTV gitu. Lu apa-apaan lu nyampe-nyampe nyap-nyap orang pukul aku lo. Dengerin dulu kalau gua ngomong. Masuk, Ti. Main ngomel-ngomel bae, duduk lo. Enak banget lu main ngomong sembarang bae lo. Itu nyediain siapa emang air? Ilah, pelan-pelan lah, Mang. Lagi minum. Itu nyediain gua kapan? Lah saya mau tahu nggak ada air, saya minum bae, masa iya saya nangis. Yang pantas mah kan lu nyediain gua. Lah emang tuan rumahnya saya apa? Lah lu udah gablek otak emang ketahuan rumah lu di mana tahu gua muter-muter nyari rumah lo. Ah, itu mah alasan bae, akal-akalan situ bae itu mah. Alasan mata lu soek. Ya udah tahu rumah saya bae. Lah kapan ini rumah temen gua si RT? Yang bener. Ah, bener-bener rumah. Itu tadi kali. Itu si Siti ponakannya, bego. Ah, itu sih Mang, akal-akalan mamang bae. Kelegiran janda we. Akalnya banyak banget. Akal-akalan apaan lo? Orang mamang biar punya pikiran, udah tua, uban udah banyak. Ambek kan udah tinggal besok. Buset. Ngaji banyakin, lagi janda bae. Pantasnya gue tinggal kabur sama bininya. Urup banget gue nyampe-nyampe kemarin diceramain sama lu ya. Ya wajar bae, makanya dengerin bae saya mau ngomong. Biarin saya jelek-jelek gua. Saya kan orang bener juga. Buset, lengkap gue yang diceramain sama lo. Gua yang nyeramain lu, gua mah tuaan kalau gak. Ah, yang tuaan juga yang bagaimana dulu. Kalau salah mah tetep bae salah. Ini gue tanya lo, lu dari mana? Gua ke rumah lo, rada lo. Lah saya mamang biar begini juga saya punya duit banyak. Mau kemana juga bebas. Tapi saya mah rada yang nangisin, rada yang nyari-nyari. Duit banyak ngapain lagi? Lu ngapain situ, Mang? Pakai nanya-nanyain mau ke rumah saya. Nah, begitu nanya. Nih gue jelasin ya. Gua kemari mau ngeliat itu. Makanya gue nyari-nyariin rumah lo. Gua mau ngeliat tanah yang kata jatah gua masih ada. Makanya gua nanya sama si RT. Oh gitu. Lu ngomong main sembarangan bae galak. Gua lah deket-deket sama cewek. Ya saya mah orang ada yang bilangin si Kacang. Lah itu bekasan gua udah nggak level sama dia mah. Oh jadi mau ngeliat tanah, Mang? Ya. Ngomong kayak dari tadi begitu. Dari tadi gua mau jelasin, lu nya udah nyap-nyap bae. Ntar rokok emang biar 11 batang. Lo coba itu ngagul mau banyak duit, ngomong selowak lo, rokok minta lo. Ya, saya mah pura-pura doang, Mang, susah. Udah lo susah beneran. Belangsak. Udah buruan. Gila sabar sama galak sama si, saya mau anterin, Pak. Bujur lo mau lah. Nah, gua pengen ngeliat. Ya, ayo, Bang. Orang mau galak, gua minta tolong juga. Dihabisin rokok gua tuh. Ya, iya, ntar saya beliin lagi seslop. Ti, gua mau ngeliat tanah dulu, Ti, ya. Makanya kita mencari aki-aki nih. Ngantuk banget tuh ah, belum tidur. Siapa? Lu mau kenal? Yang kemarin ini, Kir. Yang kemarin mana? Yang jadi motor kan lu? Dia bukan. So kenal. Dia bukan. Gir, dia Gir. Ini yang kemarin codian motor sama si Caul. Dia? Iya, udah nih. Buset, lu jangan main pukul-pukul baik. Dia kasar banget kemarin, ya, Gir. Iya, udah sabar lah, jangan begitu orang mah. Kudu punya etika orang hidup mah. Buset, gue kesel, Gir. Buset, dibilang jangan lu malu-maluin baik. Ah, jangan. Bapak, lu mau ribut sama gue lagi? Sini kalau berani lu. Sini. Ayo. Sini kalau berani. Ayo. Udah tuh, lu lagian mula-mulain baik. Udah bang, tenang be bang. Jangan malu-maluin gua makanya mandang atuh. Dia beneran, Gir. Yalah. Udah no, dia mau begitu-gitu ya lu. Lu makan awak doang gede kayak gubuk. Udah diam-diam makannya. Enggak bang, udah tenang aja bang. Ah, lu udah deh lah. Elah orang mah. Ayo, Gir. Gua ditinggal tolol bener. Gir, cepetan Gir, gua takut. Sini lo kalau berani. Ah, udah bener. Ya, bang, maafin teman saya bang ya. Ah, lu gua agak takut bego. Sini lo kalau berani. Ngomong doang lo. Tato lebar awak, badan gede banget kayak kebo. Ayo kalau berani sini.